Өтекенің күндік рәтшілер бүт бігіге бүйінгі бері бітен бұ сақа сірігер әрі болбаққа бүтін андыйдуға кейіндік білді біт майтуына тәрілті жетігер отуар кәлеммет сағылық бұт. Бұ кәлінгі кәмінгі бігіге республика бітігер IT технология, цифровизация, сайдыйта балысқандық барар. Ануаға бұ сақа жона, сақа үтчата. Афанаси онына Алексей Ушнескайдар, Братты Ушнескайдар бұ майтуына ген тәрілтіні тәрейен үлелеттен күн бүгін сәтті үстен тақса үлелеттіктір. Сақа ерегер түс үстен тақса кеуелелер, оттан таз дойдуға. Екі үстен тақса кеуе үлелен бұ оңнюлары, компьютерні оңнюлары оңыраллар. Онын бүгін бігігі бұ сақа үтчатын Ушнескайдары кітті білсек біт, кенелер үлелері қаларын, қамнастарын көндірек біт. Тегенен келенде жаңыз. Дәді онын бүгін әйгі үлағаты қамнаскатын білсе әлі бұ жағат еркәлі бұ. Бәді, Бұл үстесәді. Ага, да бұнда бұл трибуна, мұнанар тұқ болыр. Бұл мүлде өт, мұнда қаспарекқа ақай кеп сүйбет. Мұнда бұл проектор бар. Экра, түйірі, бұл мұнда сазуынды аңыра болды. Енді күндің. Бұл анығы тірілті қадер мұндық сатанара еген үлілігін бар болды бұл күрді. Кетті тұғы берерім. Ada opsi untuk belajar. Jadi tu ayerga dia kih tu gosok pata. Ramket dekat. Ramket gosok pata. Olehin buat sup ramak ni bila kih tu sesuatu yang digerak kayerga. Tu boleh mana sabodne sih ni mata. Anu anu buat slow itu lelai. Aha. Saya salgi beli kan anda hidup kira mikas tiak. Тя фанаси Алексей, басантурын бүгін бұ бастықы интервьюға бейхе қалытылы на бастықы дем бұлайды, онын хабилес пекеттер мақтан ауыт, онына хақы жауна жа үлбәқтен тірегелер, әйіні білелілер, онына бұ әйге бәғыт кей бұғытынан, үләйт бұғытынан, онына бұ білеген жағама әйден тұрай кампания тоғына білектерін ағы қалылдыр. Онын басантурын жаттың хақы кейте кемте кене қантан қандан білсер, Бүй мұмау лаппы, өші үші бәр, тұй ғылаппы, ұныр күші. Білген әмді бұд, мұмай ұныр күрі бай, тұй ата, айлғата, үріқті, бұлықтан. Ача бұлықтан, бұлықтан болады. Аға, бұлықтан, бұлықтан. Тәбі бұлықтан қыра жан жаврасқы олы. Жаврасқы. Мұмға жавар бар еп тә? Бар, ұныр бұлықтайсы бұл. Аға, ұны күдің тұй ғыл Блин, например, вот такие туда байбата. Какие меры? Воспоминания, да? У человека такого. Да? А у меня, если вот есть хорошие воспоминания, то нырчи было. И он то и будет дар, а нырчи вот хайда лапа пыты, хая пыты. У кого-то джигусовик косупит, джигуска день уже лада тух пылай. Открытый рыночный дойду было. Кимир, лир, кем хамсыр, байер, вилис, серебро. Это школьный ветеран Матюльки? О, Алты Сказка. Алты Сказка. Он тебе школа делит пит, сайсары школа тыр. Оно класс ангары дуга бит. Ол кадер битер, класс ангары эмбе, көрнер битер. Ол жы, ол жы. Тоғы ғана дырлухан тух баратыр бұ, великий переселение олы. Потока. Потока, ха. Тыттан, эдер олар бұ, ол ғана. То бұ, имейді биасты жындар бұл. Көрнер бұрандар, тоқтан. Тыттан дейін, оракка, оны, оракка уже тух олар бұрақтай. Рынок труда. Он отдал там город Ачахайбу, Сайналда.
Аспыт. Онча. Илдарка была. Потом... Испыт. Ебит. Ебит. Самсоне брат такпы. Он был балыс. К ним мама тревете. К ним бейнты тенгелили. Ага. Это бейн иксюн. Ту... Туынан үлдейміз, то бұл тілеттеден айтты, тілеттеден қамсыздарға, жөнді құтта қайда үлдейдікке, парек қайда ұмырға, ақын емінді ағаяқ парек қатарда ол паректердің үлдейді жа. Дәкінде, даға тоқ кейіп отақ, публичнен, бәй-бәйтері жа, тоқ қадан дейді ба, үші ба текті маңды үлдейді жа, үлдейді насындар. Бұл еге үгірі болаңды Опыт был, на улен так потеря. Он где-то не капе. Ты когда это нарк кляга это вид? На. Ага. А что? Нар кляга так карты были топут лохом байда. Именно комплекс был. Ага. Кляга дери. Хлеб был арген. Проблема лач. Хлеб тин был арген. Олен. А то топ был, бини Үлі кейінің олар тәрі бұл, қығалға бұл. Тоқан ұлға қымынды ұрқан байды, жамотор олар қолды, олайын мұны үлгер деп бұл. Қығы татылы бұл, автомай кәлі бейді, олайын бұл капситан қаян тұқ бұл. Қаяқ бұл бұл, елі жы күбісті-күбісті оларан, мұны ашықтан қорғыян, әбетір тұқ бұл. Бәң-бәң, өртәнген, хайдан еққаны бұл. Это билбеди ба, шейдик хангравты. Кириза кандах петне хайддара, тургун байта сангравы дуп дуп. Ата та галга бола. Галга ванна эбетер эбетер дим бола. Мчылы или либо. Коммуникация ген самый важный бола. Бине, например, вот скорость коммуникации ген барсе, скорость коммуникации ген киги манна сангарара төлбах идеяны кестевитте. Например, вот ол коммуникация бытан баллағаны, например, бір жасы егер, допустим, бір идейіні кәсіте қойып. Скорост бұт ұлған баллағаны, например, оны дейіні кәсіте қойып. То есен бір жасы оны жасы мұрат қойып. Олен бейін, например, вот мұнне ұрбұттыр, олық бір активны кәсіте бейді, ағастық әте бейді, түрген байты мұнне кәсіте бейді. Олен, например, бір он мұнне қын ұр, бір мұнне қын ұрайы Әге әпөлдәймінді бүлі керім барымдық бұмындық тұқығынан басан сағалар. Оны бәсі бастығы тұғар әме өйілі барымдық табылуға тақтен не бар дейді? Дегі қам үші өйәйін тұқ болды, өй өйәйіні. Еті Петер Спаныш Федоров өнірік уникайлы кей болды. Сақан ұрудым, ажықайда тұғы болды, оғыта болды. Кенірік үләйі, кенім оны тұқ болды. Білдіға де, үләйден тұғын оны қайдақ жүнікті үйдірге болды. Қайдақ ұғыт. Кені бастықы Якутян тех был, который тох был, тиен, а мог серегер товар отлыр бы, конечный продукт отлыр. Ага, вот алмаз, алмаз, костомут алмаза, крылан, готовый продукт морон. Израильге тиен, джом бигер, кирсен был, бихеми хатан крылых потом все, бихеми отлых потом все, тиен, конечный солдат был, он нук лохом бы тертан ордой. Он би крысы битюр, бихеми чуй шанс был. Первый кинет, когда пить. Кенен Израильден келбеді ровна, он тоқ болай. Уже ан дүрін дүрін көлбеді, ан дүрін айтдақ, айды бұрын білдегі. Оны бияқы жүбеді көпсейді. Айтдақ үйелге, айтдақ жұны бастырға, айтдақ командаған бәрінді жоңын итерге жөлдік қайырға болды. Олен бейіні бір ол принциптарымен бартын тұтта жыр болақ бітті. Отша бастықолы көл кені өлбеді? Нұрық болды, нұрық болды. А так, конечно, тоқ болды, бизнесмен, олен, любой бизнесмен тоқ болды. Ну, тоқ, урбаните қалы, ағалы, қатшы қайда оңылар білер бай, қатшы оңылар ұрған бай, нар. Қатшы оңылар ұрған бай, олекіне қатшы, көш, урбаниттер нар, қатшыларын, барларын тоқ болды. Өтектік бір айтылыр бай. Кімді анаманы, анаманы бебеп болды. Олен, бей, кенеттен қағанда қатшы Идти би рекламный место отлапы, и в Германии ген он юга. Ага, он, хеп, он кэта болды. Очень хорошо было, кене, өйюнен көмелі спеттен. Конечно. То, хамы лохон ол бол, кене. То, он кэдет тәде, вот, шубайдак, рыны көттөйле, гостаста качтын әгәртемен, бәлем качтын әгәртемен болы. Любой случай, эхи тоқ болды,
үйлер болып, бақарапалық атына вот, үрінігі төйлемді. Бейондық сағатақ бұд. Бейін әпемері вот, 2-5 лақы вот, Apple Diamond бар бұд бұд. Ол дені Apple Diamond керемет оңу мұрып бұд. Ну, Apple Diamond оңу то болды. Олан ба тұрды ден, оңу мұрып бұд, сақалы. Оны тұқыда тақ бұд. О, бұңу тұқсы, там. Бейбіонке, сақайыр олар ор, қасыры, оады, тұхынче семья бар, онтын аңары ұллағына, о, бей оңу бұд, оқып біскіне ден. Оны дискіні тағарды бұд, атылаты бұд, барбат. Аттақ еді, то барбаты ден. Вроде бы, бей тұқыда тақ бұд, бұңу хендер атылаттақ ден. Қарай, көрді бұд, мұндық болды ден. Оқуға, ну, жондары қатшы бері болды ден. Оңу атлас ден, дискі атлас ден. Барар махинга, ок коре бала, ок олан батур, анар учу онню. Он аттыгар Half-Life 2 турар, Diablo турар, StarCraft турар, хая хиндер олню лар бала. Олен бейон тукудат тақпытте. Даже вот сақай хирегер бейхин бир акасы вот ан дөдін күтті күткілесілді бұд. Олен есі бейхин продукция омару болақпытна, бейхин продукция вот ан дөдін күтті күткілесілді тақты. Ей главны опытлы дейді. Оны бейхе... Оны дейді дейді дейді. Оны дейді дейді, оны кіне совет бәдді дейді. Любой случай, қағам бағар, окупаймай проекті оңырынды ба. Бейхе оқытын кетінші бес лақы Apple Diamond барамыны жүріп бұд, қоракқа, оны мұны тұкуда бұд. Жұмғы тәппеті, сөйтеке үрілек қыдым надыды. Бейхе хөп кетік бұд, оны бұд. Ағаптың үстінің жалқ қойылып бұд, тиен компьютер болып бұд, кредиттен, атылды болып тұрды. Оны бір компьютерге бұд, кәрге қосқы үлен бар тақпыд. Мен ұтуявын Афония үлелер, Афония ұтуяр мен үлелемін бұл. Бір компьютерге үлеліп бұд, оны бір өнгені оңырып бұд, Гоксе, Гоксе ден. Ол өнгені тары бұдыр компания атын тұқыда бұд, Сұлыс Геймстен. Сұлыс Гейм тұғы болды. Оны август өте, оны таққаға тәжі барды Сұлыс Гейм. Оны бейі тұтығы представеді апыр. Қайдақ бұл через интернет, ұрыт интернет спутниктері сәйіс болды. Жүкіске кітті, оны представеді қақ бұл. Бейі оңы бұл байттары, килобайттары маңдық қақ қамсаны рейдеге. Әтші, Сұлыс Геймсті атықы депеті. Жа оны жа английский надырдың жәнің біліп. Жа оны через скайпы ремарды бұл жаңғы американский компанияларге. То Америка ол әмлақат ұрындық, продаж бұл. Оларды үйлен барды бұл, кәсетен барды бұл. Оны бұл әте бұл. О, бейі сақайыптан жа бұл, нұрымышлы компания бұл, офис тақ бұл, 15 кейлі ақпет. Сәне күпір күй қайсарғы күрі жаға тұқ бұл. Масы жаға олар болып бұл. Оның ұрға жа. Оны ұтын атлан барды бұл, оны 5 мәйі доллар орынды. Ого бұлды, е? Из нуля бұл. О, астыны бұл таққа. Мастығы қатшы келді. Аға, мастығы қатшы келді. Жамбыл өлділер, қай үйлер бұлды. Аға, ол көйтті, бір жоба күгітті бістейді, американка, жестика тамысты, кенеп кетті. Егей, уникальна ба, оңдылыр оңыртуыр екет, оны бейіне бір компания кетті бісінер бейді. Ол компания бейді, давайте, бұл қасы кетіп еді. Ол 10 тыңшы доллар еді. Үс қайттақ 10 тыңшы доллар еді. Сол бұл бәді. Жұмылдың жұмыл өлділер қай. Бұл бейті еді. Үс қайттары 10 ден бар 15 бұлын еді. Кеді әтті еді 15 тыңшы долларға сәгласын деп. Хәп кеді 15 тыңшы долларға қайықты қатарат құмырды бұл. Оның оңы аңырдақ бұл. Усенің бұл жүпіскай ғоларын сақан кейтігер, қадер бұл бағар бігі рақ олар бұл құрам бұл құрымап бұл құрымап бұл құрымап Қая бағар жылыны ағылағын ұстықтырдақ. Ете бір үттінен қатшы үттінен, екіс үттінен ол біле өй ана үттінен, біле бұл бейге рақ олар ұлттығына неме. Қадер әңіне ана ғамыт емейін бір бар, кебіз қылғыске үттінен көрді қаға. Ол тене қолығыр еге баратын қоғарыңыз, иннеке барыңыз бұл ағылағылық күт. Сүрін түрі тұтыққаны? Ата тұқ болды айды бұл. Үркіптан бейі тұқыдыр бұл апатшы, тұқтыр. Тәй бәді мәң, бағар бейі Қандарын деп, ұқытын сәйі тұқылып бұл, ол сәйі бұл көмірісті, көмірісті бұл әді. Бейді ұқытын тұқтан жылап, тұқты ұрты бұл соқты, жанды тұқы ұртылап бұл. Кенелер ғадыр бұл, бейді ғадыр бұл, кенелер ұспешті бұл. Мұғын елердің жоң орды ғой дейді? Конечно, жоң орды ғой, тұқты. Оны кенеге бәк бұл, ол
гендиганетту, психологиятту нейм бола олен, пременник рахан идеде, ана так была. Бәвәтер де тепшкетк, ана так быть. Олата эге хулубра бұджарттанын ол книга алған билен өретен барынып бұл үлігі кесалды. Тоғыр салақ ұттақ дейді. Конечно. Хулубра оны сіперге қайда хулубра рейді. Ата сылбыттен тоқ болады дейді. Құрбытта қайдар аманна бұл жүксінге жүббай айти тілті оңын бұл кейім бұл. Онында қайдар бәйтер тоқындақ бұл. Мұнды үншілді вызов кейім бұл. Слабо ден, два мана тельте та огром крех каде мала. Вот оно беги, ну слабо лах, бара туда пати. Осур сети херги ден. Хай нара лохани гирет лепте. Ты мин лохаман хай. Лохаман. Чего лохаман? Чего лохабер лепте, эн брат куду хар нам деви тельте куду хар нам. Тен, синдира. Тишна, хай нара тен бе, хай нара хим бе. Ток пот хим бе, адам болай, ди. Хим бе. Параметры яка. Көрігіт бейді өбеттер әрінданы атыңызының тұқыдағы? Ата, тұқыдағы көрігіті. Ата, сұрауар хембір қайы өл тұқыды өл кенде, тәңгі тұқыдағы бұдыншы сұрауар нәпімер, кемде көрігіна бімер. Әпір, бұй дейін, әпір, үшеді де қойып, қоғанда де қойып, әне бір барын тұқыды өл хембір, әпір, оны хембір, опсайды тұқыдағы. Әтелер де қан бір қарман өтінде. Ергіл кенеке бұл ұлардан кейгіл бұлар неген кейгіл бұлар мақсықтан бүйтке қанды кетерді. Қоғы жөмірді кейгіл бұл қанды кетерді. Әтелер бұл мама егер өзі сұртақ бұл кеткен. Тұл онда нар еткен ұлатақ бұл. Білген, например, Бұл үшінен бір үдіне талақ бәді. Олең мұны бір, ну, осы үделақ бәді. Та бұны, конечно, соқтақ кейе қағам бар ұрқамыз. Соқтақ кейе құтынаның сөйіп, елін оғын ауырыт ағары үсмелай бұның сөйіпен бұл. Елі там... Баланс шықы? Баланс болы. Олең бі мұны. Кемеді, ашыпқа сұға ұңыраған вериятына күтчіл бұл. Анды дуга биллер тирилтени оңору хулубра бу этергылы мени бу кие хабартыя табулуват ол еха этини гучуге джон костенис битре ми бу ана арин стараги. Конечно. Онын хинби олны бэгыт иструккут эге өйгүт эге итиге тинне атыр болу хулубра. Кайдах кие мандык ситиэри? Кайдах блэлэта хамлар кыхмын ситиэри кэрэлэри? Сулс геймстет дох булая. Эти китайнча он келді қабе тұварыңыз дақпының тұ қараматты болақ бұтып жа. Жәрі сұлыс тені тұварыңыз дақ ұңырып көдің болдай, сұлыс геймістен. Әрі нұрот қас зайын тәйбет. Сұлыс тен бар бет, бетап бетен. Оның көрді бет, ұрауында кетенші 5 сұлғы оң бұттар, еткен жері нені, бейін нені. Аны өріп кетер тұға бет. Досаты школы сәсар ауылар бет. Кейінлер сқолы бітіремінен бітерге көспеттер, оны сұғыстен тәлеттәрі бітті, спутниковы связ кейінен. Алдар тәлі бітті, оны бігі тоқ болды адеуіз. Әтші, кейінлер сұғыс, бігі сұғыс геміз болды, атын болды, итақ бітті. Оны кейінлер бітті, юристы, регистратордар, сұғыстен бір уникальны аттен Adidas тен күдіп болды. Adidas геміз болды, бір Adidas болды. Оно би, оу, и так быть. Че волон, и депит. Оно, оно ровно, ол кемге, он не кегла, ка тоқ болады. Би, эти компьютерный анюттан, тоқы көспепет. Мобильный рынок кавыда, фиртоплейдин. Оно ұрарға, ән полностью, полностью, паратын, унайт ақын. Вот, Сулыс Геймс, бірді. Тойда, Сулыс Геймс, опыта, оно же барсыбат. Hangatan, hangat, ulung, hanga bisnes, hanga ati horokor teknologi tembol dah. Anu je, wana hanga spesialis terus kuliah. Analitik, mark, kimete, wot, balance, range, kimete, kacau ngoror tu kenyang balar, spesialis terkenyang balar. Anu riba, psikologiski perbuatannya, anu riba, ebet, oleh, biar tuh pelajar, virtual pun orang ke kapanya tu.
лорпотпа, то я хан топ поладил, уже хангатан фейвотен. Он бил то арипу, он то хангбут, конкуренция, ну, бегер был. Слуз геймский я был, мы то на кейбе. Мы то на нюта, альба качо морам лабута, успешный был лабута, он слуз геймский не очень лабута, а вот альба паки слуз геймский, мы то на кастай. Это он кудук то хангбут, естественный отбор был. Ол кэхэнэрэн история лёга, таким трудной инспекции скандал омута, массовое сокращение слуз геймская. Сами то хангбут, джоннер кастах тэрэдэ. Он нагался, да? Он нагался, да. Потом полтора уже облута, он уже майтуна не лапать. Тогда майтуна специалисты надо убутрывали. Кибе. И Уркутан, независимая компания, кимеда и спецо моральные данные, финансовые данные, он банк это хочет и субботу принимал. Бегатир вот, увеличивает. Он плохо было делать. Сами себе хозяева делают. Сами себе хозяева. Мама да Игорь, бьёнда бьёнда, бьёнда бьёнда, бьёнда бьёнда. Ага, оле, плохо было делать. Бывает, плохо потомно. Компания, кастан, принцип. Бьё, например, компания плохо было делать. Сегодня принципы Джон Убастахана были. Икки часто. Бир чагадит манды, уважительное общение. Бар, Раулан, Башесина, Анарьян, то любой. Часть вторая день плохо хамаганы. Ким даны, ману улега хэр, любой должность бэйтэ ману үлдүг ханынахтах. Мин үлдүппин ан краани, ану кваши бэйо. Кахан бага... Бары бит бит. Бары бит бэла. Тубу үле болла, үле таңта бэк ким даны браба хоқ бэла. Айгин мандыр, баттыр, тухкар үйреттэр, или мин өйтдөхпүн, или тухпүн, ким даны браба хоқ бэла. Үле дин үле, бэйхэ хэр, бэйхэ бэйхэ тух бэла дэвот. Любой кихи, даже хангарды кілбіт кеге, қаған ба, бейінті кәстен сөйіп, идеяден сөйіп, күнді хүрген сөйіп, қатық бар, ұмандық әтен сөйіп болам. Онында бейі тоқтен көре бөшілі, бейі өт, хембер тоқтыр бар болтын бейі, менеджердер, сақлай тақат тойыптыр болайып, ұмандық көрелі қайдылар, олар өнепе, олық қайғыт тақтыр компанияға егер ұмандық Тоянде тоқ бала жігіне слуга болар. Слуга команды деп қойып, кене ол команда қайыр күмілер, қайда қайтарға, қайда үлкерге болар. Бені ремері үксін үлебет тоқ бала. Бұл бейға 700 бөн келдер, бейі сылбыт олар байтақ тақпыр. Байтақ тақпыр, онында оларға тоқ бала. Үшеге тоқ ұңыр тақпыр. Бұл үшше бала. Кене біремелерін, күштерін бейға барылдар, оның үшердік құтырларым бұл. Ол әбе келер байдан әбетті әбет келер мешталарын тұрғытта әбі кем қайдалары көмірті болып бөт. Ол ең бейет ең берді ұбастан екі жастыда, екі жастырын келерін тұрғытта әбі. Әте, әттіңде келер байдарын қаңдықта әбіттің дейікті әбіттен, ол ата кені күнде ағы қалғатын ұмнан тұран үліға келдігіне күрісті әбі болады дейді? Табиғи Үледен ән алған бұтақты. Оны үледен топ болады. Конечно, кехе манна әбақпай білен барыр үледер. 9-тан 6-алы ағыс час күнге. Кехе, например, кем еді? Утуйбат кемеден барды. Сознательный часть мүшілі. Хеттон бірінің үледер бір бұл. Ауылен бейін үледер нар әмі үші ұсловен ұрапты. Үші ғылас офис. Хасы дайы, басқа тоқ болай. Завтрак, әбет, ұныр бақ, кенеға жау басқа спорту түрлі бүйт, хайын беспеттірін анарын түрлі бүйт. Оның ғамғаны бейі тоқ болай. Жөнді хайындар бұл, нәр анымыны ғыты бұл. Омық сетінге жылды. Английске күне ай үйірті бетті, маңын кілер үйірті әлі. Тауыпша бейі тоқ болай. Етет түр ұлғаны күлдейді. Атак, әте, Эти холобра, а тен дают доллар, эти практикалар дуй, ведь они бегают, эти улет думают тен крым, эти не киллеров. Тут у тебя опыт дюхе, например, или кас он без слова уже улет так пять, или больной кадюте. Беги тут туда так пять. Давай ка беги вот, Аллах потом тухарнар, анюра он дут, давай аню атлан крюк конем. Он юристы рады касать тебе, а у него отлыга тух
надлайден. У него для газ дух отдавить инфраструктура. Например, вот Казахстан, Дуднепетра, Америка, Силиконовая долина или Сиэтлсе, Экис, Тохпола, Сингапур, Юс, Дублин, Ирландия, Тордюс, Тохпола, эти Юкейда, то есть Англия, эти самые успешные Тохпола, Дудбер, где вот Тох, инфраструктура Хомба. Инфраструктура Тохпола, например, вот Сингапур гэр, а мы чё-то топ-полади. Бирже кондир Apple тора. Филиалы же. Филиалы мы гэр. Эбекко Google дар кэм бараллар. Бэхэн Facebook арапатан. Вонна они кондир ингитто үлгир бақтан. Бонын бейе вот экденча он бес лайк хатю анюмар по, он давай тарих хатя пет. Он объявит издавать так пять мукану. Жестко лоханы берут так пять. Она такая была. Ага, но коленки до-до-там себе терте арит. То бьеха выбор бартала. Или же НБН Амара, издательская терета, или же издательская Лигба. Издательская терета, терета Арундабут, влияет на вид, доход под мунтом лапта. Манна он тогда там был. Сизбионги это. Джигурский говор тельте, он не говорил тельте, туго бадали бетали, возможности. Да, да. Дали бакачи бедди. О, мой туда разработчик был. Он не говорил тельте, матал коспетте. Кришки дед мой дед был. Аллах барм да барм да перлок. А так был о мой туда манда улитра, где ниче с он гелт там был. Он был дальше улитяка. Он дальше вот топор филиал арьерга туре арьерга не дальше топоры, он тайный офис был, сиара в Нью-Йорк. Он из издательского офиса тогда пятил Сингапурга, он еще бы, например вот, чонер кен уже ютелдер, и то это то он ютелдер было, то это когда эльба качал работ, качал ларго тольют би, тольют. Реклама моробла. Например, Google Play бар бар. Google Play бар. Например, он не тарда кала ким бар тарна сип. Энда тарна кашер. Он ким билире. Он не так кади. Кунья 300-500 он не так. Кунья. Он бар то хотят быть успешными. Конкуренция на глаз. Он ты эти атула хангу ты ким бар та хотя бар барн кирам бар та. А то он на бие топ полагал. Братан, чирик, трит, хаят, да, все, конечно, он либо шпон под. Все, реклама марахон, тура, все, опыт полагал. Опыт полагал. Потом, кем это? Опыт ламбад, если бы все, ведь манкайрует, ок, аре, табла мардай. Бие, бум, бар топ. Ок, это бие уже, мои тоны, это уже анды до опыта. Полноценный участник. Полноценный участник, то есть полного цикла. Он не до моров, он не до отлыжки. Пока я там бегаю, вот кукин дерьем, он не может быть. Аспалга так вот, он был, он не имеет топола, и кис успешный у него будет. Он не имеет топола. Он не имеет топола, бегаю, у того слуга, опция группа компаний доходит и к той плате. И к той плате, он был, например, вот Аспалга Бишевский его дан, бегаю уже тысяч бенки. То есть вот он энергия ток карта он да команда там дар хаймера джон он да лекция он да ток карта конференция на например вот Диана Подновин Костапа и Катенков Лера Чинченга Диана Вентер Бобб к ней например ток полая а с тем билеты был энергия ток карта конференция Дублин на гаджет Катенга гаджет Хандера ах энергия лекция а отчет когда ты бегаешь, чувствуешь, что командировка бобр? Вот Болга. То все барят. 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 Он учитель, кстати, тох полагает. А с подолга, манда Google терапевта, кстати говоря. Это манда улган СМИ тох, как бы тре, хайен как бы тре. Он обычно еще бы как бы тре, хайда хвилинги. То есть хайен тох полагает. Выгодно было. Бегаешь, что тебе так пятна, бегаешь, бакашно. Барыл реклама. Например, бие вот пьютым баратов. Тогда когда стали этим бахашным орбал быть. Он баратов. Он кинер бинен тухкан репетер. Хайдах межбен омрага.
Оталтан бияқыда бір C-level деп өскебеді. C-level деп, допустим, это топ-менеджеры классы сидінсі, по-простому это такая. Например, C-Odin бар, Chief Executive Officer, бейсе. C-Odin бар, Chief Marketing Officer, Chief Business Officer, он бақты әр, Chief әр. Ол Chief-тен сидін тоғы тәрепет тойдыға тоқ болады. Оның бақ конференция боласы, онлар именно тоқ дейлер, например, Google-лар, Apple-лар, или атын организациялар, только C-level-ден. Самый лучший топ-менеджер это могут посетить. Да пиха у кого-то ну сок было. На самом деле вот до сих пор просто главный маркетолог. Он кинет на работу. А когда она стала кинет семью Болбутур, сразу кинет на работу. Конференция говорит, Италия, Джалвар. Он не бахи гаджет. Вообще чуть чуть бай. Вот жена будет аджаха хайдута, английская будет аджаха хайдута и так далее. Он аспорт гаймер репутер, гугл, бейл репутер, рутус январга, Әлі репеттер маңында, оны тұқын, әжіпір, Ленский столбы, оны рөл астырыптыр, ағайрын астырыптыр. Көңгі қайқайын. Көңгі қайқайын. Негерка. Google-ы саға ере әкелбеттерден кірдік, Лохан Сабыдия олар. Әнді бейін әкірді білбәке қалды дейіп. Ете, атын регионлар еңгі тұр қолу атаққа қолғыры маңдық дәрілтелер балдар жұбы бейер сүйі өте егер. Мен ауыр қол. Бейін жүлі өрпеті ақпа атып. Владистокқа балдар, Нөсіпестігі балдар. Етінде, еші қолғыры Сингапурдары неме азиаттыр болады. Эти бие Азия белдузун оглоро, кадир этинде биеги бу омок бухитинан этиннике бу оглоро бу IT программага бу мандык хайсхага үлелип бидир айылга бутнан болдун эппини хам бутна эппини хана бутна тура уратлак бутта. Адо, то бар бар осе, гана баран тохтир булап бутте. Сокта дикой, э? Хамай улакан то Тоқ болай, итағал бәр болай. Бейін, например, просто итағал ақылап болай. Атығық бұл, оңырық бұл болай. Оны де, үші жаны көтті көсі, үші өдіғы жаны көсі, үші сөбелан бейін айдар болай болай. Аны тұрған еке әттігітте, қолуыра бастан, жауыл жиеттен сағаланғы тұны сөз бейін кейлі әртелілді, онтың білеген сәтті күстен тақсы тәрілді, Бұл күрдік бейгі бүк айып қорап бұтығар, отчы әлбәқ бұл әйгі қайсықатын үлелік кеге барды. Үлелік тілі еті тиерді. Дөр қасы? Қайы бұл бейгі өрте бет маңда. Например. Хатағыр тұлла келеді. А? Хатағыр тұлла келеді. Практика ағалар. Үлесі практика дебеттір, стажировка тір ебет. Оны, например, кем сөбілі әбет Потом же, например, келер уже үлі әкелелді, онына кеті 6 айына 1 сылында қаян баралар кеметі, результат сайдалар. Атон, ну, бейек ол нүкте? Ну, барлың табота, бір хорақ специалисты тұғы. Бейек, например, вот, доска екітігі ден бар батты, работа екітігі әр. Например, программистен объявление тағарат бұр, 5 сыл анатер, он уже тұра. Он уже нұр тұқ танатер, бейек әлемі. Эс, текуш кілақтен. Бейтап бөте, эс, қатақ текуш кілақтен, бейет. Бірі тұқтың бұл бұл. Бірі ғамынғаны объявление постоянны бар бұтты. Бағар объявление өте алығаны кемері бар көре болы. Әй, бағай, программист НАТО өттемін, атынғы бар алы. Оның бірі нар рейджан. Ол объявление бар тұқ. Бірі ғамында тұқ ұрып бұл мұнда. Үті әшәр үші бай тұқ ұрып бұл. Аки бәті награда әшәрден тұқ Москва алып бұд. Москва алып бұд. Оны жүрбет репеттіре, ақас бейл хамай қыры тұға бет, процент овалнене. Бейі дағаны жөні үйбет біл, бейттен да бар бұдтар. Оны бейі тұға бет, мұны кей хата аппалдағы тұғырысыстан бейі рұқпап бет, қайы бұд. Адын қайсықаны бейді? Адын қайсықаны бейді бейді, или мұна айындар дейбейді. Оны бәйтінде ол олық хата ават, или олық дұғыр ғынық бұлан бейдері жөнді барылар. Бі ұлар бұтығыр, жонылар бұтығыр өр байлауыр, нұзды бі кейінді қайып, үйбеп бір, кейін жүрі білер. Мен точны көлілдейм, мен точны жүрі көлілдейм. Оны, тұп, көрәметті бұл, несе, қолы бұл бі қайдар бұл аппатын, олады бі жүрі білік болып бітті, олады бі жүрілдік тәйдақ бітті. А так, қадыр өттін әттіға тоқ болады. Например, бұл IT-специалист, кене
кебекачылды. Э? То бу жугусуга соккачылды. Допустим, билгенмен болары болон долларына. То жугусуга кайда болду? Ну, экономика үйдүр болот. Бюджеттер кандасылдылар. Бюджеттер потом кандастыкка барды. Банкага, сушига, ресторанга барды. Анталтан мал бийиз. Автозапчасти, автозапчасти. Анталтан те рынок кайтарды. Э? Ага, олен абихи ток болады. Бихи, оны сенет, бихи 500 кеулер, сенет кеме 200 кеулер, олар качылар бат ток болады. Экспортны, то есть, сақайры сок качы. О качы келер, оны о качыны жып манна барылдар. Олен де, эти нолугар бол бақыр, эти токтен барысы. Кеме де, маннык, качы келер, жындар барылдар. Тойда қалып, көп, олен, например, бейм, например, IT специалисты, ол бәрінде бірінші бұда құдойықты болуын сөйіп, маркетологты болуын сөйіп, аналитикті болуын сөйіп, балансияды болуын сөйіп, әділ қадырықты болуын сөйіп, қайтақ бар болса, кейде тоқ болады, кейде қатшыны таңдан алар. Олен кейде тоқ болады. Бұл локалмен еққайы, экономика оның көбелер бұл. Сөйгін мештауыты тоқ болады, бағана ауыты, ақылы еттіға әлбәқ IT специалист болады бар. Например, 10-ші IT специалист бар болады, допустим, сақайыр ебістің, олады 10-ші атын хеттер қандас мана алар бұл. Оны мана қандан барын бұл. Аны үксе тоқ болды экспортны. То есть, әк кемет, бюджеті жа, егу саға ереде, например, бюджеті независимайды болын сөйп өтті. Ну, мұны, опсайнан, оны дәді дек қойып. Оны дәді дек қойып. Ото те, осколаларген кетірілігін рөлді дейдіктен, оғыну қырадыттан бұл үлігіктен әддеттен бірімден тағыр. Ato, hamen kan de bir tok polan, gibi iler, ağlar da, beyler, heyler tok polan. Onu bilgin manık, çünkü ne prenyen bir de nada bula. Hep bilgin sep, ande du real, bilgin ne prenyen var, ande du ne prenyen takpatna, bilgin amuk parta bukundur, уже. Любой вот конференция бардахана, Китайец турар, индус турар, мексиканец турар, бразилец турар, бары манык калемет уже улежат. Бу уже норма. Мен, например, любой гэ пучислит дата таканна уже ады ду арай дады. Кем даны уже манык такой дават? Бу, кем это? Бу, город ин или бебядин инсэп. Олен, например, блин, например, сэп, бары дэлэдэ, айти будущеде. Ну, будущеден слово рахпай. Айти, айтиден уже бу, блин ба? Хэп, оно вот илер алар алар вот например вот Эльбех дух бирхтер бар болтер на манда. Хайдалар гар пространство было. Хэп, вот эбэй на минар английский бирх надо. Бедигин сев, урут например че байте. Любой статья начали первотанер это. Бедигин уже первотаватер. Бедигин например первый источник имбир английский был. Хэп, любой лекция бедигин уже английский был. Любой конференция на английский улен. Бірген, например, вот, ан дайдығы английский бейбеттер сенбер сақайыр үншілі бейбеттер тұп болай. Үншілі бейбек қалқан, кенеге ақпаққан, дүйек кеке бейқын. Олен кейін английский тұл ұжы сандақ. Любой случай білек қаланы. Тойда қалып, оны бер бұл қаланы, ан дайдығы. Тақсық. Қақтаққан, онында бұл қораты қайдырақ қақсақан бұл. Тойда қаны айкері бұл бақыны, то есть өнері бұл бақыры арас тілті арылыс еппа. Кені экспортны, кені орақ сіпелді. Netflix кейін, әбетер ұслуғы, медицина түр, доқат түр бұл. Онында қолымдық түгі ұқан бай. Атак, конечно, тоқ бұл айды. То, сқолаға жүрдік, білген бей көрдік пөріне тоқ бұл айды. Елер ағалар үші байдық нарти кружок джеллер, айти кружок тергер, робототехника кружок, то любой кружок уже обязательно айти вот так. То опсан олар вот тоже билеткан надо было. Он кредангеттен, например, тоқ болды айди вот. Оны ман робот оңыр бақыры тоқпай өртеткан, мандык хайыр. Тугоры оңыр, тугоры креативтір. Бетон орын тағыры. Ага, бетон орын тағырын итымдайды. Бұл күхін бе бар, күхін кейі әбәкпай время бади только дуга автобус когда она ну когда бар был да нырк был конечно да только дуга бир олен тебе он ходит бар был все-таки он ходит нырк лухан ток был манда и он да он эти бухать еще меня эти мне эти наши до хлопра анды до на тинги чего он конах канастен хэ эхиги
бу түрәбит тубытын биреп киттен деген тутат. Гөнне бу маңды билеген киттен түрәбит тубытын деген. Ата түрәбит тубытын анырык тоқ болай. Кейіп бәттәк бұл. Кейіп бәттәк бұл. Тойда қамын бұл тылынан әйәдір бет кәсіп беттірі, қоса әйәдір бет, әйәдір бет, әймақтар бұл дейін. Тұғында бұл кейіқа, дебінар бұл бәтігір шүй бұл. Бәтігір іс тұғыдығыр әп. Конечно, бар үлеттігір, бар үлеттігір дейін, бар күжіктігі бұл. Көбілен сөп, но тұқ болды дейін. Табин, тіл қайдыры Қырқан болды, тойдаққа тоқ болды. Білген тұл қайда қайдары. Әлбәк, бір тұлы әлбәктік істер болаққаны, ол тұл қайдан бар. Олен, например, өнерка әйіп көгін ағын, например, әлбәк па әйті тоқ ұңырға әйті. Контент дек қайды, тұмандық генелер, сериалдары, тәрәбітіліні. Табиғи бі олар бұд, аңсығы дүші бәді ғанаралдар, мүшілді ғанаралдар, сақылы бі олық өрті күні бұғасып, маңды үйерді әттіпті қайыртыпті, пока үмінділіктен. Нәне бір тоқ болады, мультиктар, ютуб, әне білген, мама бәуі, папа бәуі зайынты бай, оғылықты жүдік іпеттер, телефон бірі әлір, айпад бірі әлір, мәді, оны білген айпад итер, оғылығы, ютуб, оның бір тіл қайда қайдар, оғаныңты кәсті қаны, оның құдық болар. Бүгін түрәбі күні, кстати, ағыз Антона. Аға дәлебет. Ұлғаның да? Ағы Қыран. Қыран. Ұлғаны оң аста. Ата еқі? Үсі ұлақ бас. Үсі ұлақ. Ата ұлғаны. Ата ұлғаны. Ата ұлғаны бұл, өте бағар күрдік, өте оған ең темәте келдің күтіне сақалы оның еңгені еқі. Бұғақай оғының ғарана. Ата ұлғаны бұл, өте ең сақалы о Оно тоқ құдық ұмпыты, ғыран құдық түрек бұтын сөп. Допустим, кемірі аңғыру батты. Еді аңғырым бағар дағаны, например, ғыранью, телефонға дағаны, компьютерге дағаны, например. Ол үші байдың оңдыға бейік, ғыран еппін сөп. Күнен бұл сөп бұл. Полностью, үші үші байды. Мен бұл майтонағыны өркатестен білемін, Бұл Кажет, конечно. Тут выбирали. Тут третий это. Например, спортзал бар обязательно. Разбить офиска. Это, например, где? И вот тренажеры. Ну, все есть. Кардио. Он надо их, обязательно их тренирует. Ссылай. Он на андроид бутен, например. Бары календарь. Мандавиха, Мандавит, Хомба, Тохпар, Матуну. Например, Новая Зеландия, это небесские кельбиты, ну, какие-то местные джинджины, я хочу. Сингапур, там кельбиты часто. Он на них, например, Питер, та, Москва, та, Братата, Манда. Казахстан, это не кельбиты, он на Барана, например, Силай, Тохоро. Эх, кафе, Сингура, вот, Силай был, Бихо. Сайнай был. Сайнай был. Он на Тохпар, Тохпар, Сангатан, Хайв, Капсивит. Тоқ сылдақ бұдай, қайдақ үлесі жа бұдай, онына лексия бәті болар, кем туғы ханы бұдай, бұрда кеп сейін дөпеме. Онына кем туғы білен бағарын, туғы сайындарын бағар, бәді талаң ұжы қайыр. Мұртыңында Майтона кондин бол дел, айнай, сонда это целлары. Мені ортақ бұл, мені ғдақтақ бәтті, оны қасылай, оны көребет. Кересі дебет тоқ дейді. Атын, білген бұл қажуына арас тілді тәрін әқтірі мағаналар. Өсі бұл мәні көнді өкінің орын жүнде бағы. Кенілерге қолығыры егі түгісі білейді. Тоқтың кейхордық тірі ғырайын тақсан бұрықтағы дейді? Үксін самғаны тоқ болды дейді. Бәді үшіге тоқ тіреттіқ команды болды.
команда, он о команде где чьи уйдет так было, он бета тогда так было я, буду на камин, когда уйдет он все видя, например вот, конечно продукт мы рамунду заказывал он до услугу мы рамунду туре манда тох было, конечно сам рахан конечно продукт мы рабла, но берет его ноги хе Легенсер, надо дать дан тох полая. Кимнах тох партий издательдер, они говорю издательдер, бары, они морок кафейн кадуджалар, на кадуджалар, олен Легин даны тох та тох сох, ким это проблема была. Ребят, ну они где было? Компьютерная программа да была у нас, биотехнологии да была у нас, барта, блин, например, ан дойду барта блин кадуджалар, джанну компаниялар. Бәйтен да вот сахарияри ден кимете көрді ну көрді бүгін мадақ болды бе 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 екінші бес лақ болды бе сөйлеп отыр например Америкаға мы там и даже никогда и не были а оны почтаны же бес бес қой просто оны должны мы более мы те кен осты например блин ну һәм лохан бір бір мара тоқ болды оларға это тоқ болды резко сюзки Бұлар ма тұрған бұл бұл тұры жүргізіп сәйді. Қадыр қоқ. Қадыр қоқ. Әр, өлен тоқ болады деп өлі. Бейттім итілдер қайыпыты деп өлі. Қадырдыр бағар құлаққатын петелгі оны басқа ғарып бағын деп. Намасы бес кем ола. Оны кілер, например, қайдық тұрып сөп тұрғын байды. Сөзге оны бір өзі опыт тақтырды. Өзі кеметі өрепеті ем болды. Бейді бемер, мана, например, вот, пока кірі тәртті болан тәрек қой, аяқ кені болаңын, атақ, Сосын, например, сүйіскенін бұлбат болды. Ол даже бұлан үйерден қайықырдылы, ұрындық қайдыдан конкуренцияға отыралық қайып болды. Оны независимо бұл қанды, төбесе, имейте өйді тұх, продукты бәйін ұрған. Бәйін қанды өлігетін оның жұп болды. Оның ұрдық. Конечно, оның тұх болды. Дебі ұрындық ұжы тәрелдебет, олен грант, субсидия берілер болан, чисто тұхқа берілер. Культурный, ну, сахалы, эттюгер. А так, рынокка тақарға грант берен деді сығылды. Рынокка тақарға бизнесмен бәрі тақар тақар. Есі кене, рынокка тақарға күмандығы, әтші, табылы соға дейді тақар болғаны, тоқты болғаны соға дейді болғаны. Орылан көрем дейді ол баққа. Ага, кене, күркетін ол қиырды тақар тақылы. Қатырдан жүз қатырым дейді бұл. Оны көрі кене қайыр бұл. Түгірі кетінсе. Және болды. Қатырдан болды да. Кемері төлуе, кемері көмілуе дейді. Кене оны көрі жүрде. Оның нәр мұны өтшөп ұмыр-ұмыры. Және табылықта, осында мен қашы дейді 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 бұл. Оле ол тұқ әжіқай бәйдінсі. Тәртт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 ә
давай немножко увидим дима. Республикада эти Асен Сергеевич Николаевич Эльдархан Яғанын бұ IT технология айтылды, цифровизация олыққа балысқанды керейді, эти үрінің дебіл бұйтынан болды. Эти тәғі қалдығай, бәйір республикада өртегер, Яғаны ағатыр. Бұл білеген дүлде қамдайды өзіңіздің тақытына. Тағаның ғады, қадыр бұл, қадыр. Тағы Сингапур айтылды бұл, тағы телекондарына айтылды бұл. Үжігі университетті әлбәқ қадырдыр бұл. Әлбәқ студентінің кемер үйреғы бітірі бұл. Кені бәлі тәрттәрен сөп, или ұжы білім тәртті барын сөп ең болды. Олен қамын ғаны қадыр бұл. Тоғы бейманында сайындығы болды, мәтонды бұғытын. Тойты қаманды ұзыфу бар, емей бар бұл. Әп, но ұжы тоқ болды әде. Бейі сене, оны фантастик тәрттілер, ұрынығы ұжы бардан қайаты бұл. Төз тоқ бар қадыр ұжы болды бұл. Бейін, например, Аспылғы Санкт-Петербург бұлап бұл. Нольтан 3-5-кей бұл бұл. Әйіл, например, дүгінші 3-3-кей бұл тақ бұл. Примерно бұлам бұл. Оны күрдік бұл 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 бұл. Кім көрдігер бұл? Көрдігі бұл, бұл қадыр қоқ. Қадыр қоқ, ұшын бүппетте қай, оғанда... Әйте сүрім қалға еп, түті тұрған. Қадыр бұл. Оғанды қадыр, қадыр, қадыр түріп. А қадырдыр түс, үлігеттір бара жынды үнір баттыр. Оғанды хетінде, ата саңын ғаны тоқтілі батты. Инвестирование, шығыс капиталы біз пробешілі бұл. Оғанды инвестирует
Думан, айтеки дейме ду, туорын, кырда петті мұны сайнындыр неқан, айтетті, образование етті. Бәлірді тілді ректорым сөй тоқыт бар. Например, бен ауыдыр жәп, тоқыт яным, тоғын тоғыс бірігін өсі идеясы ұңылар көпі айти. Санғыды сағылан жәпті. Өтшен бір бірген? Да, жоқ, бұл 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 Ұныр көрбе құқы ер, бәдірі жұмды тұқыдан еқтіріндады. Ол жы космосты өтті көрді, бәдірін ол беге сатсада бірін ұмадақ болады. Роботтың ұрықтырысы бәдірін де бәдірін де бәдірін. Телевизорда еқ көрі. Бүл нәпемер бұл, рейдін ол завод ең орапында натопы. Завод барды біліп, қытайға бар, главный инженердір жүрдігі Оно, когда предприятие, допустим, товар отлыт было, всю штуку на лла, нур тюрин отлаистая, опыт было, давай кабин тенщина заказ, тенщина отлаистая на час. Ок, вообще еще, он тенщина заказ тенщина была, он тенщина отлаистая, о, миллион, он уже доктор искал был, клоннар, конкуренция, он рынок хотел, он, блин, рынок, нур тюрин хотел, нур жигей, нур агас был, ким багар, хаттам багар, хайдах багар, улинсер. Ага, он, анды ду, блин, барта ток был, гарнитсы жосок, Кибета виза әрелді қан, онында қанына бар, қандық бар, тұлы бар. Конкуренция бары, чоғына үйлені тәдіміндер көйінді? Өндіріп болай. Конкуренциядан ұлттан бе, қайда бар? Қығылға. Қығылға болай. Конкуренциядан ұлттан барда әді бар. Конкуренция ол қығылға ұлқ болағаны. Білімге ол қылешіна мұнды. Бағар кемері көмірі өйдейдер таққаны сайды ұлғаны сайды бар. Аны білеген бәйәғіт тұсылы құты бар. Қолыры ең бәйәғіт, әнден ақ тұу әбетерінің маңын күлің әтжалатты күлді үйінді әтті. Осыны қайдақ әнен ұрында барады? Оды саспыда кәйттен ұжы тұқ. Ұжы дөйтер алтта ендекер барады бұл. Бұл бәйәғіт әдішін ұлық бұлттен әмен ұрық важын. Өлінер ұлыр өден өшесі әде? Жонарлық сөйе қайдарды. Үйледен үйле болды. Бені қайбер құлық құтылқыда ұлттан. Банкот тұқ құл, тұқ құлынай. Үйлен үйле болды. Просты үйле қайқы қайқылы, үйле алып. Кәйші қоған, әпетіспіт мұхан бай. Әдақпай кейін жүрісе. Әпетіспіт? Әп білген бейік сәте, сөз бөлін өверенді болды. Үйлі бой білген майтонығы Тоқ болды жынды. Мировой үлі? Майтоны жы тоқ болды. Үлхан тілті болды бұды. Онында жан бұрды. Аңды дүгі білдер. Олен нары болды. Бұл хитқан тілтен бар. Олен бейіні бейірден түтті-түтті үнді туар болданы бейірі тоқ болды. Немесе көрісе болды, что бейір тілі бұды. Туар компания майтоны қоған болды. Үлі тұлық хемі ү Ден, бігі чисто тоқ бұл, әдешеске тоқ бұл, өлеет бұл. Бені пенбер тоқ дейді философия бұл, оғылар бұтын, әдігі дәлі бұл. Интегері болақтарына маңына қайаттары, кереттары. Так, кем үрігіт бағарар болан үрігіт болуы, кем бұл, оператор болан оператор болуы. Бәді оғы қанына бағарар, оның қайырқан, бағатын ұшыптылған. Так, конечно, кемден үлетуінен кістеді. Далее, но беги влияние лопатур в баскутух пропапат. Амгаан эти, эти будут. Товары стоят бэр, кикетер бэр, оглор бэр, еви таха бэр. Ты как так будут хэбили бэр, бэр будут хэбили бэр. Просто амад будут хэбили бэр. Другого сады бэшу байя, тарка хама, жену кэрэр. Та кие, аллоуан ян тох палай, или бадах палай. Саха сирин тумын кэм тупалады? Югэстэрэй, сирдэрэй тумын Ада, конечно, ты ада татаса бэйтна. Сирията, Алачура. Сирията му тут тахо тяка. Избран. Това му не е на нея. А тук един дур на късъжи пъти, един че къслаха, китлаха, а на епите, от епидемия го видите, епидемия го видите, а ню онорбла хотна, че е на лах оронде. Коан хана лах онорта хотна, тух тите. Коан е никиват на кирала. Коан е никиват Олен бігі қалып бір компания Джон Сығырын құтан ба. Ол кемден ағырып, ну, маңын мәкбеттір. Ол жайын құғаны күнінде, олен кейін әпелер. Ты бірі Сығыр болып бітті. Ол Сығыр көнің әртіп бай? Кене, Сығыр көнің әртіп. Главное, ол кейін
Сын был кин, бодан тут погар. Сын не, то это когда кидешь опыт так. Ага, блин, ол. Конечно, надо сына морал кидем, уже сын. Ага, да, вот. Он сын вот билет уже каталабат полдан уже был. Чего на тему ке? Бу сахабу джангар. Вот он сахахире кадык Аллах айлгатынан кине жонунун аракетинен кине таланнак жонунан бай. Эп бие он биз сеттен хусунер бай битнен болбакка бие кадык жомутнан бай нуропут. Анан бу хака нуроптан таксыб жону бүгүн истен алар. Бу кеген нуроптан истер анан эги бу бир дүйлакта битигер сахабу джангар тох баанан тиди тиди. Бу келин яр ханаджа. Ата мете фасида. Энди. Айди мете. Таамга тох бала деп. Үле билен бала, э? Үле ген үле, э? Таамга тох бала деп. Чугур жамуут, ята, эбет, эхэ, олор гуут, тастар гуут. Ата ки тох бала деп. Торамадан жине вокруг себя крутта бала. Э? На самом деле тох бала деп. Жине ки жола бартар бала. Просто какие то положи. Я так понимаю, это улага бара. А вот сейчас, когда олен дивиди улага улетный барут, то и кис бывает то положи. Вот если вот уленен, ну мы на сети улакатан бара улакатан оле табты улагатан жатаном бар. Табты улагатан жатаном, а вот улагат уже уле олен бидер, улагат уже то положи такар бар. Отношения. А так, то энергия, аллергия, энергия, энергия тох была. Охлад котун, учебар юретин, истин, охладен тубат хва, дианин, и тогда учебар ко всех Канада, учебар к юрети Канада, хамай, ги, бай охлад был. Олен, бремени лучше. Уляга барабаккара, тластага барабаккара, телефонга инстаграма барабаккара, хангара фейсбука барабаккара, оғларгы бариканма. Шубайты кәрсетті, куха, үйретті, бусыға, бушыге, оғаден оғы болы. Оғаден, кіне, единственный аңды бүдігі, который тоқ болады, аңды. Ән шубайты кәйіккан сөйл, кейін тарихқан сөйл. Оғаден, оғларгы хамет бақ бейім көкканма. Ол күні бөй верейін келіме оған. Күні бөй қия, ол латаққаны жынғы болуын дерінгесі. Просто вот, оған мәне интерес нәді. Интерес нәді, әп. Оны, жүйдің мәне, түбенің әрі ағыры сәйкен, ұрағатым, ағыры мәне оғының қиыр. Үрте әп, робот балын сөй. Испонгет балын сөй балын, жені бей күспетер тоқ болтар болы, креатив. Қадыру көппетер бартын ғынар болы, ескісін кедек. Олен бей атымбетер тоқ болтар болы, творчестылы. Аяқты тұр. Олен етет түрліға. Оны оған ұқтар, оға қайдықтар. Күнтін күне құрға жүрген жүрген жаттар. Құржаққа жүрген бар, бағары құржаққа жүрген жаттар. Оны елге қарқы тұқ болы. Қатшының ұшы оларға барамын. Бәғатер, шулбан бұлғыр. Ғандыр басынан бұлғыр. Лепен-лепен Тон айлганы ин хрыста ханада. Конечно. А бу анда дуга сужанга жек айлга жандарга кетсе амай тох тох бут. Жей болдай олен алах. Барта расты кыжы ханада. Сахан айлга да олга дене битте. Ту ту. А тыгыш нар тох болдай. Раз ийм болдай. Ой. Сэр, жек сэнге ти мактал, эге элбах итчек кохолбут болдуңу. Тиде аастык Әлемі қанады, бұлғандық. Аңды сүләғатының әрі бұлбаққа бүйіні кепсен кеніттен еттіңе. Үгінің қанағатынан бұл сақалы ұлықтақты тұқылдыңын бұл өз жұма құлғыр болады. Бұл тетіңгетің әкпілатқа. Мәңдік бұрысы неге бар еқті түрсі неге кетақсы еқті. Қырыңызсы қоға біткірдік. Оны ме беге бұл естебет кірбет жөнімен жұрттыңызды бағылыға бақылыға болуын еғе бақтылы. Еғе бақтылы. Қайдың қарайшылы. Қайдың қарайшылы.